Bang, nama gua P. Kita berdua. P A. P A. Pandi Udin. Punya senjata namanya campak. Petik nanas kudu dipotong. Nih gua berdua kepada kompak. Ntar tuh gumurak bisa gua potong. Waduh, bisa berapa? Abang orang Betawi. Iya, Bang. Ayo orang Betawi. Namanya orang Betawi. Selangke dua langke pasti punya yang namanya mainan. Iya, Bang. Ibarat kata punya tanah tanemin sawi. Betul. Pada bahasa sehabis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi. Kalau kagak bisa main pukul. Tunjukin, Bang, lihat, Bang. Tunjukin. Op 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 op. What? Udah bang, orang sakit makannya bubur. Iya. Udah sembuh dia makan jengkol. Bukan sedikit rada tak kabur. Itu tadi main gua yang paling pongkol. Tuh, Bang, itu main apaan, Bang? Main silat, Bang. Cuma begitu aja. Itu baru kembangnya, Bang. Baiklah, Bang, perahu layar patah di karang. Karang diapit di lubang batu. Pasang mata abang biar terang nih, ada kunci si buka si palang pintu. Yang mana? Hah, Iya, Bang. ini. Mat, lu suruh lawan ini, Mat. Mana dia? Iya. Tukang ojek online. Dasar. Eh, namanya ada palang pintu, pasti namanya ada anak kunci. Iya betul. Sebelum ayah turunin anak kuncinya keluar, nih gantungan kunci gua keluar. Jalan. Mat, lu disuruh lawan kayak gini, Mat. Ya ampun. Lah. Kenapa serba dipegang? Lah, mau mandi kayaknya. Ya. Oh, WC yang saya dekat. Pegang apa? Eh, Bang. Abang tahu yang namanya Jawara? Tahu. Jawara tinggalnya di kampung Semanan. Iya. Nih, abang liatin yang namanya Jawara. Iya. Jawara yang punya mainan. Kok begitu? Udah jangan banyak-banyak, besok kami rapot. Banyak-banyak. Gua pengen tahu yang mana yang lu punya Jawara? Ayo bang Jawaranya. Maju sini ke depan. Ayo bang. Musrik, pegang dulu. Jangan berisik, berisik. Jadi abang Jawaranya. Iya, Jawaranya. Emang abang datang ke sini, ya ke kampung keagungan, abang udah bawa persyaratannya? Udah banyak bang persyaratannya bang. 3 mobil 1 truk gua bawa. Udah. Bang, kalau abang datang ke kamar, abang lihat anak kucing badannya lurus. Abang datang ke sini mau ngelamar. Mohon maaf nih, kencing aja belum lurus. Bang, kalau nggak lurus belepetan bang. Kalau abang datang ke sini, bang, abang kudu bawa persyaratannya. Udah bang, abang sebutin. Udah bawa persyaratannya? Udah. Bismillah pembuka kata, Rohman dan Rohim ikut serta. Kalau abang pengen masuk ke acara kita, abang penuhi dulu syarat yang dipinta. Waduh. Eh kayu asam banyak uratnya, puhunan kerbang ketiup angin. Kalau emang ada syarat-syaratnya, cepetan deh. Tolong abang bilangin. Abang mau dibilangin syaratnya? Bilangin dah. Dari rumah mau pergi ke taman, pintu terkunci kagak bisa keluar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati kagak bisa ditawar. Tenang bang. Eh beli duku kudu ditimbang buah delime dari Bekasi. Beda suku emang bisa kita timbang-timbang, beda igame kagak ada toleransi. Berarti udah seiman, Udah. udah seagama. Udah. Kalau kayak gitu, bawa nih masuk. Lu gimana? Lu ngomongin banget ya lu. Eh, Mat, lu di sini disuruh ngalangin dia biar dia pulang. Jadi biar pengen tahu nih, mantunya jago apa kagak. Jadi gua kudu ngelawan dia. Lah iya. Kudu gua sama dia. Iya. Keras juga nyari duit. Lah. Nyari duit tapi jadi jawara di sini. Bang, Baik. Itu baru syarat yang pertama, lu jangan seneng-seneng dulu. Iya. Di sini masih ada syarat lagi. Iya. Iya, Bu. Iya nggak? Abang mau tahu syarat yang kedua? Apaan Bang sebutin? Beli kue taruh di taman, taman di bawah, nampan di bawah untuk dimakan. Syarat pertama abang kudu banyak jawara, yang kedua abang mesti tampan. Wah, enak aja Bang. Jagoan aja kan dibilang udah kayak Aliando Bang. Sekarang tunjukin kebo-kebonya. Masa belajar silat dari kecil sampai tua bangka, ayo aja ke Mulut bukan hidup. Belajar bukan. bangku. Eh, bangkunya gue lipat. Kenapa kayak orang catering ya? Eh, kalau pelaminan apa kok? Ini kopi kebanyakan gula kali ya? Menurut gua manis amat ngomongnya. Eh, kalau bangku abang lipat, Bang Ogi gua suruh duduk di permadani. Permadaninya gue gulung. Gua suruh duduk masuk ke kamar. Kalau dia ke kamar, gue ikut. Banyak. Apa itu pengantin ke kamar minta ikut? Emang nggak boleh? Nggak boleh. Kalau siang ada matahari, tiba malam bulan pun muncul. Tuh liatin Bang Ogi, wajahnya berseri. Karena ntar malam dia mau macul. Ngadi-ngadi. Udah, sekarang gini, singkat kata singkat cerita, kalau lu bisa ngerubuhin gua, lu sama rombongan gua izinin masuk. Iya. Kalau lu kagak bisa, mendingan lu sama rombongan, bawa balik, gua ongkosin sekalian. Wah. Jadi ayo disuruh pulang. Hah? Disuruh pulang. Pulang. Atas pisang, bawah jantung, pakai baju warna jeblang. Ajar aja dicincang aja digantung, Bang Ogi sama rombongan kagak bakal bawa pulang. Ah, begitu, pasang di pukul. Kenapa? Hai. Eh, buat, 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 buat. Ah! Lalu jangan keroyokan dong. Dia jatuh. Gue yang jatuh, bego. Keroyokan satu-satu. Bang Ogi, Iya. benar dapat mau dapetin bos apa? Iya. Oh, tidak semudah itu, Ferguson. Tenang aja. Dia ada telenovela kali. Pasang lagi. Baik, Bang. Hai, eh, buat, buat, buat. Ah, buat, ah. Anak gue yang ketonton. Jauhan, jangan di situ. Ini boleh, Bang. Oh iya, golok. Hah? Golok. Boleh, boleh, boleh. Golok ada gagangnya. Golek ada gagangnya. Begitu aja pakai repot. Biar dia pesaing, pesaing. Dia ngebulot. Ada pesan, pesan apa? Oh, ada pesan, ada pesan. Pesan apa? Pohon paya di pinggir sumur. Eh. Jangan biarin batangnya patah. Iya. Kalau gua mati lawan dia nggak gede umur, Eh. tolong kubur di makam Kalibata. Lu gimana sih, Man? Bang, Hah? bukan lantaran karena apa gua kalah. Iya, kenapa? Licin. Mana lagi, Bang, jawarannya? Abang mau tahu jawabannya? Nih, Nah, lebih gede lagi. eh, Udah lo. udah. Udah. Lu lawan dia ntar. Lawan. Gua bantuin dari belakang. Bantuin. Tenang. Eh, Babe, Bu. Eh, Rupi. Hei, eh, dengerin dulu. Kurang aja, tinggal. Mana, Be? Iya. Babe di belakang, Bang. Di mana, Be, palang pintu? Lawan ya? Lawan juga? Kasih. Tambahin deh. Gua main tambahin aja lu. Eh, Bang Loki. Iya. Ini senyum-senyum aja tadi. Katakan deh. Ingat, Be. Anak kunci jatuh, batal kawin. Oh, Joseph. Eh, barangan batangan. Iya betul. Eh, anak kan batal gimana, Mang? Kalau dia batal bagaimana? Eh, lu siap. Gimana, Bang? Iya. Lanjut. Lanjut. Benar. Iya. Dan begitu tuh kan, Bang. Kagak mau jatuh. Nggak main. Eh, coba. Nggak mau main. Gimana, Be? Lawan. Bu. Benar. Gua ajarin lu pantun lawan dia. Baik, Be. Lu ikutin gue. Baik. Dari rumah Dari rumah. mau pergi ke Ke taman, banjir kanal. mau ke banjir kanal, Ke banjir kanal. mau nyebrang, Mau nyebrang. perahunya miring. Langit miring. Lu kenalin? Eh, lo kenalin. Jawara terkenal. Lawan terkenal. Kalau di rumah, Kalau di rumah. tukang cuci piring. Tuh. Nenek-nenek makan daun kagak. Apek-apek lu. Haris. Iya. Haris. Salah, salah. Salah lu. Berani lu. BPJS, BPJS. Ya, begitu dong. Ayo, kalau berani lawan dia, Bang. Lawan nih. Ayo. Om. Bang, kalau gue namanya Mat Roji. Tiap malam gua ajak ngaji. Aduh, keren. Lo jangan penting gue punya nyali. Gue potong-potong lo punya. Biji. Jawab, Bu, jawab. Biji. Jawab deh. Hah? Seberapa dalam kali tenang bang? Ayo berani lempar jale. Berapa tajam golok ke tangan abang? Nyari, ayo berani mandi dare. Kenapa lo? Jagoan dua-duanya anak gua mau dibeli. Kenapa? Awas, awas. Ya. Salah. Gua bantu pengantin. Wah, ini dulu jatuh. Bapak.